Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Kawˇrenˍhtuˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn maˍ ha te ve lehˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a dawˇ nyi cawˇ ve pa taw leh, chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh leuˆ g'aw taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu caˉ leh ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh te yaꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ pui laˇ. Laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ awˬ pon hk'a peu-eˬ hkanˍ yuˬ leh hkanˍ suh laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ suh laˇ peuˬ ve chi htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi ve piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ htaˇ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, na maˇ g'a taˇ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ, naˍ paw hpaw laˇ-oˆ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, ngaˬ hui g'a dawꞈ g'a lehꞈ nyi leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ hiˆ nawˬ laˇ leh, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to liꞈ chi ve htaꞈ AD Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ 55 hk'awꞈ htaˇ, liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa haˉ hpiˇ ehˍ fehˍ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh gu, hk'aˬ hk'e te leh kehˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Christmas htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve yaˇ yehˉ dawˇ cawˇ jaˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, meuˆ guiˇ tuˬ teˇ g'uiˬ meuˆ-a leh, nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ hpehꞈ leh awˬ sheuˉ te ve le awˬ hkiˇ shawˍ ve. Meuˆ guiˇ tuˬ oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw naˉ hmawˍ le, naˍ hawˉ naˉ, teˇ jaˇ nyiˇ jaˇ jaˇ keu leh nawˬ hk'a dehꞈ meuˆ keu sheˍ leh, hpeh tsuhꞈ leh, nawˬ ve aˉ hk'aw tehꞈ law k'o, teˇ hkui hk'a k'o nawˬ ve yehˬ oˇ ve chi hk'a biˇ naˍ hawˉ ve awˬ peꞈ hawˉ huiˍ ve k'ai ve ceˇ k'o, meuˆ guiˇ tuˬ hk'aw keu-a kaꞈ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, naˉ hmawˍ chi awˬ yawˇ ve molecule ve i a pa taw leh meuˆ guiˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ tawˆ la g'a ve ceˇ. Chi a pa taw leh, nawˬ hui yehˬ hk'aw hawˉ huiˍ k'ai g'a ve, oˇ ve maˇ bawˆ peuˬ kaꞈ le, oˇ ve hk'aw bawˆ keu-a k'o, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ ceuˇ caˬ k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ ve g'oꞈ pa chi awˬ hk'e leh, awˬ jaˇ awˬ ji hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ pa haˉ k'oˆ ve chi htaꞈ tawˍ maˇ g'a ceˇ. Meuˆ guiˇ tuˬ oˇ ve chi naˉ hmawˍ maˇ tawˍ maˇ g'a leh, tawˆ awˬ shaˉ tawˆ-e g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ceuˇ caˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ baˬ ve pa haˉ awˬ baˬ ve venˇbaˆ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ loꞈ la k'oˆ ve chi tawˍ maˇ g'a tehꞈ, oˇ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve ceˇ. A ma te leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, uiˍ la mvuh la ve venˇ le, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh venˇ chi awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve venˇ hpehꞈ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ, ceˬ liˇ ka liˇ chi hk'e le hpawˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, yawˆ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ mehˆ kaꞈ meuˇ teˇ meuˇ hpehꞈ ve ceˇ. Venˇ teˇ venˇ meuˇ teˇ meuˇ chi ve hk'e yawˆ jaˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve venˇbaˆ kaˇ te ve meuˇ venˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, oˇ kaˬ lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ hpiˇ fehˍ tawˆ la ve. Chi a pa taw leh hk'e leh Pawˇluꞈ liꞈ chi ve bvuhꞈ leh hk'e leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, a yiˉ uiˍ ve nyiˇ taw hk'e pehˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A yiˉ uiˍ ve nyiˇ taw pehˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw chi ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 6 hk'a gaˬ, chi ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw le. Nyiˇ taw teˇ taw hk'e ka naˉ uiˍ ve 7 te leh ka naˉ uiˍ ve 16 hk'a gaˬ, chi ve chi Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ htaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui pehˬ law k'o hk'e leh, chi hk'e te pehˬ g'a ve. Hk'e ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 6 chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve pa haˉ le, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve pa haˉ htaꞈ Teˇ hkui teˇ hkui Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 6 hk'a gaˬ le ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa haˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ lawn pa haˉ chaw hk'aˬ hk'e le ve pa haˉ cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e le ve pa haˉ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 4 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve pa haˉ chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˍ ve le, awˬ moˍ yehˇ awˬ moˍ yehˇ k'ai ve naˉ, awˬ moˍ yehˇ k'ai ve k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ awˬ moˍ hk'e k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi k'o hk'e leh, ngaˬ awˬ hk'e leh Aˍpawˇluꞈ ve awˬ moˍ, ngaˬ awˬ hk'e leh Pawˇluꞈ ve awˬ moˍ, ngaˬ awˬ hk'e leh Peˍtruˆ awˬ moˍ, ngaˬ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ k'oˆ leh hk'e te pehˍ k'ai ve le. Chi pa taw leh, chi hk'e te pehˍ law hk'e k'oˆ leh, nawˬ ve Aˍpawˇluꞈ hk'e leh ngaˬ ve Pawˇluꞈ hk'e le maˇ ca yaꞈ, nawˬ ve Pawˇluꞈ hk'e leh ngaˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le maˇ ca yaꞈ k'oˆ leh, awˬ moˍ hk'e te pehˍ k'ai ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo, Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˆ la ve ceˇ. Chi pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 4 chaw chi hk'e le awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ daꞈ ve pehˍ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh hpaˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ chi, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ chi ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la laˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hpaˆ daꞈ ve ceˇ, awˬ moˍ pehˍ ve naˉ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ yaˇ ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ hk'oˆ ve cuˇ yiˍ yuˬ laˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ ve pa taw leh, ceuˇ caˬ chi hpaˆ daꞈ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve cuˇ yiˍ chi loꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˍ daꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh hpaˆ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve 3 te leh ka naˉ uiˍ ve 4 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkawehˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ ve pehˍ ve chi tawˆ la ve ceˇ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hk'e ceh te g'a maˇ g'a, nawˬ chi ceh te maˇ g'a hk'e tawˆ la ve naˉ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ te k'o hk'e chi kehˉ g'a ve, ngaˬ te k'o chi kehˉ daꞈ ve, nawˬ te k'o maˇ g'a, nawˬ te k'o maˇ hpehꞈ, chi hk'e tawˆ la ve. Chi hk'e le ve chi hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve ceˇ, hkawehˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve. Chi pa taw leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpaˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˍ ve chi awˬ hk'e leh aˬ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ ceuˬ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ yuˬ loꞈ la leh ve pa taw leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hkawehˉ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve pa taw leh, ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve ceˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve nyiˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la laˇ k'o hk'e leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ ve awˬ moˍ pehˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve ceˇ. Chi ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ shaˍ paˍ teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi, nawˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lo, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw yoˬ law k'o hk'e leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e le, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ maˇ heˆ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ piˇ tehꞈ, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ k'oˆ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ vaˇ k'ai chehˇ ve law k'o kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ k'oˆ ve law k'o kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ k'oˆ ve chaw law k'o hk'e leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ, tawˆ la g'a tuˬ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e leh, co hpawˇ ha hpawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ maˇ shuˍ. Co hpawˇ ha hpawˇ ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e le g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le te la, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw tiˉ leh la ve. Chi pa taw nawˬ hk'aˬ ma shiˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law leh shiˍ la ve, nawˬ hk'aˬ ma puiˉ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law leh puiˉ a laˇ k'o hk'e leh nyi ma teˇ shiˍ teˇ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la g'a ve. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ moˍ htaꞈ chi yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve, nawˬ hui cawˬ leh, nawˬ hui shiˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw dawˇ ve law k'o, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve leh, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve nawˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh nawˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw yoˬ law k'oˆ ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e te cawˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve chi, nawˬ hui awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na law k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve cheuˬ ve te g'a ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh lo laˬ ve deˇ deˇ aˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma cuˇ yiˍ cawˬ dawˇ leh cheuˬ leh, uiˍ muiˬ ve te tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ la ve deˇ deˇ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Chaw yaˇ cuˇ yiˍ cawˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ heˆ. K'aˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve leh, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo nyi k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw k'aˍ, le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw tehꞈ shu chi hk'e te shawˍ baˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh shu chi hk'e te shawˍ baˬ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve k'oˆ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e le k'awꞈ te leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'awꞈ hpaˆ ve oˇ hk'e le te law k'o hk'e leh Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 20, 21 htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve law k'o hk'e leh Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ chehˇ ve, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ, a yeˇ uiˍ ve chi te tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ nyi ma hkawehˉ ve cawˬ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la yaˇ gaˬ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uiˍ la ve maˇ heˆ. Co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a shaꞈ taˇ teꞈ. Nawˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a awˬ pa taw leh co hpawˇ ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a shaꞈ taˇ teꞈ. Nawˬ co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui ma ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkawehˉ ve awˬ ceuˬ chaw mehˉ k'ai g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ moˍ tsuhꞈ hpaˆ chehˇ ve chi htaꞈ, nawˬ Pawˇluꞈ awˬ moˍ, ngaˬ Pawˇluꞈ awˬ moˍ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, hkawehˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh laꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, hkawehˉ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ kaꞈ cheuˬ ve daꞈ ve k'oˆ leh, shu aꞈ yuˬ maˍ tuˬ te maˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o, lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo cheuˬ ve daꞈ ve k'oˆ leh, shu aꞈ te maˍ tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve tehꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma shiˍ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ca k'awꞈ yuˬ leh shu aꞈ ca taˍ hkehˍ daꞈ tuˬ cawˬ sheˍ le tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve le, chaw chi ve nyiˇ moˍ, chaw chi ve nyiˇ moˍ aꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh te tuˬ ve awˬ ceuˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ leh awˬ moˍ te hpaˆ chehˇ ve chaw htaꞈ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo uiˍ la jaˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo shuˍ jaˇ awˬ dawˇ leh hkawehˉ ve nyi ma cawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ law k'o hk'e leh, co hpawˇ ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ve loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 19 leh ka naˉ uiˍ ve 4 ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 4 ehˉ 7 leh ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 19 awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve chaw pa haˉ chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Kawˇrenˍhtuˆ ve liꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e k'ai chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te gu cawˇ la le. Choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ k'oˆ a ve hk'e le, chi ve ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ k'o hk'e leh, Pawˇluꞈ ve awˬ moˍ, teˇ g'aˇ k'o hk'e leh, Aˍpawˇluꞈ ve awˬ moˍ, ngaˬ ve teˇ moˍ nawˬ aꞈ kehˉ ciˉ cheuˬ ve, nawˬ ve teˇ moˍ ngaˬ hk'e ceh maˇ cheuˬ, ngaˬ ve teˇ moˍ nawˬ aꞈ kehˉ cheuˬ ve, nawˬ ve teˇ moˍ ngaˬ hk'e ceh maˇ cheuˬ k'oˆ leh hkawehˉ ve nyi ma awˬ ceuˬ hk'e cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo pa haˉ chi teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve chi htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ le, ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ ho te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi liꞈ chi hk'e bvuhꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ ve. Aˍpawˇluꞈ maˇ heˆ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ te g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ ca k'oˆ a laˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ ceˇ maˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ htaꞈ maˇ peu daꞈ la-oˬ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ baˬ paˇ awˬ cawˬ ve venˇbaˆ, awˬ baˬ paˇ shu te chehˇ ve venˇbaˆ, awˬ baˬ paˇ awˬ keu ve miˬguiˬ chaw yaˇ geh hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ chaw, yaꞈ shu htaˇ bawˇ shiˍ awˬ hk'aw lo keu-a ve naˉ hawˍ maˇ ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo taˇ loꞈ la, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw taˇ loꞈ la k'oˆ ve chaw tawˍ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu tuˬ ve loˍ ve yoˬ tehꞈ cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa haˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˬ daꞈ hpaˆ daꞈ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve chi chi yaꞈ shu taˇ hk'e le awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˬ daꞈ mehˆ. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve chi chi aˬ htoꞈ ma ve pa haˉ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyiˇ ceuˬ cawˬ ceˇ. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve, yaꞈ shu htaˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ maˬ le. Chi ve teˇ maˬ chi pa haˉ chi ve chi aˬ ma pa haˉ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa haˉ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa haˉ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 te 13, ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 12 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa haˉ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ yaꞈ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ yaꞈ ve awˬ lawn chi hk'e le ve pa haˉ chi ve kaꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve, tcuhˉ kuiˬ hpaw yaꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ hpiˇ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa taw leh pa haˉ hpiˇ fehꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to awˬ ceuˬ chi ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ g'a ve awˬ hk'aw, cawˇ ve hawˍ ve awˬ hk'aw lo pa haˉ chi htaꞈ kehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo pa haˉ awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ kehˇ g'a tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, ธรรมนูญ k'oˆ chehˇ mehˆ mehˍ laˇ. ธรรมนูญ kaꞈ yoˬ le a yeˇ uiˍ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ธรรมนูญ k'oˆ ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ cawˇ ve chi, วินัย k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ cawˇ ve. วินัย meh ve chaw law k'o chiˆ chiˆ taˇ te le. วินัย k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ cawˇ ve. วินัย k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui ma ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ. Tawˇ pa haˉ te law k'o, awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ te leh shehˆ ha pa bon maˇ lawˬ la k'o, maˇ heˆ kaꞈ shehˆ pawˆ bon maˇ lawˬ la k'o, yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te cawˇ le, shaˍ tiꞈ piˇ cawˇ laˇ, awˬ g'aˇ piˇ cawˇ laˇ, bon lawˬ piˇ cawˇ laˇ. Bon lawˬ piˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawˬ la sheˍ law k'o, maˇ k'awꞈ lawˬ sheˍ law k'o hk'e leh, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ moˍ yaˇ hk'a biˇ ve yuˬ tawˆ leh awˬ moˍ yaˇ shaˍ mvuhˇ law loꞈ e laˇ. K'awꞈ hk'e te piˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ gu maˇ k'awꞈ pa sheˍ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Shehˆ hk'e teˇ hk'e law k'o hk'e leh awˬ moˍ yaˇ yuˬ tawˆ e tcuh ve awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ awˬ moˍ yaˇ te kaꞈ bon maˇ lawˬ leh k'o le, chi hk'e le ve วินัย cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ cawˬ ve a pa taw leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te-oˬ ve chaw kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve kaꞈ, chaw chi ma ma mawˬ chi ma ma shiˍ ve kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ piˇ leh yawˇ ve nyi ma pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ chehˇ leh peuˬ leh ceuˬ leh yaꞈ kaˉ k'awꞈ te hpehꞈ ve chi hk'e le ve a shu g'a mawˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ chaꞈ chiˆ jaˇ k'oˆ leh chi hk'e tawˆ la ve le. Chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aˬ leh le, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ lawn k'o hk'e Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve pehˬ jaˇ maˇ jaˇ ve a pa taw leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a gu cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a te cawˇ ve chi hk'e te laˇ law k'o hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'o, leh Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa haˉ chi ve hk'e le ve a caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hk'e le ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh taˇ te tehꞈ, Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ a jeˬ laˇ ve, a laꞈ hpaˇ-oˬ, hpaꞈ yehˬ ca guiˇ-e, hpaꞈ yehˬ ca nyi nyi shu ve shiˍ laˇ paˍ laꞈ meuˇ te ve chi hk'aˬ hk'e k'ai ve neˇ naˍ, daꞈ maˇ daꞈ ve ngaˬ hui ca nyi leh awˬ hk'aˬ leh, chi hk'e le ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ nyi tuˬ cawˬ le naˍ, chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ ca peu-e maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ hk'e te jeˬ laˇ ve awˬ hk'aw, awˬ tehˬ tehˬ k'o nawˬ k'ai leh oˇ hk'e le ve ca nyi ve awˬ maˇ yaꞈ leh venˇbaˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ oˇ hk'e le k'ai ve a pa taw leh shu hk'a dehꞈ dehꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ daꞈ sheˍ ve maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh awˬ hk'a dehꞈ dehꞈ co hpawˇ a hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve chaw g'a mawˬ law k'o, oˇ a htoꞈ ma te chi hpaˇ teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh chi hk'e te chehˇ mawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo k'o chi hk'e k'oˆ chehˇ mawˬ, chi hk'e k'ai chehˇ mawˬ k'o, a ma te yaꞈ nyi hpaꞈ yehˬ hk'aw k'awꞈ ca te toˇ chehˇ leh hpaꞈ yehˬ hk'aw ca k'awꞈ chehˇ a law le tehꞈ chi hk'e mawˬ leh hkui hteˆ poˬ e la ve awˬ ceuˬ law k'o, awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve a pa taw leh nawˬ k'ai leh venˇbaˆ maˇ heˆ ve kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ca tawˆ la la puiˉ ve a pa taw leh maˇ k'ai ve lehˬ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o teꞈ chiˉ mehˆ chi venˇbaˆ maˇ uiˍ ve a pa taw leh, shu leh kaꞈ hto te law k'o nawˬ hui kaꞈ ca guiˇ e cuˇ haw le. a lo shu hawˉ a mawˬ a pi ma oˇ ve teˇ g'aˇ ha k'aˉ jaˇ ve a pa taw leh, leh meuˇ k'o nawˬ kaꞈ kaꞈ hto teˇ maˬ ca vuiˬ leh meuˇ iˉ kaˆ hk'aw ca shi pui a ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ chi awˬ shu hk'aˬ hk'e te g'a te ngaˬ teꞈ chiˉ dawˇ ve mehˆ hk'aˇ ngaˬ mawˇ ca lawˇ ca shi pui piˇ ve te chi hk'e te dawˇ chehˇ ve k'o ma yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ na g'a ve chaw hk'a dehꞈ shaˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ daꞈ sheˍ ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a yawˇ hui dawˇ nyi chehˇ ve chaw mawˬ heˆ law k'o hk'aˬ hk'e te le, oˇ nyi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ lawˇ kaꞈ hto te chehˇ mawˬ yaˇ, chi ve te hpehꞈ ve lo ne, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ hk'a shuˍ yuˬ law leh meuˇ k'o hk'e awˬ laˬ ve le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chi chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui a pa taw leh shu hkui hteˆ peuˬ e la ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a pa taw leh shu maˇ daꞈ e la ve awˬ ceuˬ, shu yonˍ yaꞈ e la ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ law k'o, ngaˬ hui taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, venˇbaˆ maˇ heˆ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui taˇ te tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi a pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Laˇ hoˍ mvuhˇ miˬ maˇ heˆ Htaiˇ mvuhˇ miˬ ngaˬ hui chehˇ a pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ maˇ jaˇ le. Tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ ve htaꞈ k'awꞈ nyi nyi laˇ k'o hk'e, awˬ hawˉ awˬ haˉ chaw haˉ pa te meh tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ ve k'awꞈ nyi laˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, oˇ ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ aꞈ taˇ awˬ ve caˇ tuˬ chi hk'e le ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le, caˇ hpehꞈ laˇ maˇ caˇ hpehꞈ laˇ chi hk'e ve teˇ g'uiˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui maˇ te cawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi a pa taw leh, shu iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui kaꞈ pawehˇ pfuhˇ k'oˍ taˆ leh cawˇ awˬ pon shu hk'e le chaoˬ chaoˬ te nyiˉ pfuhˍ keu hk'e ve cawˇ le. Shu awˬ hk'e le iˉ kaˆ pfuhˍ ve pawehˇ k'oˆ laˇ k'o shu ve dawˇ law kuiˬ cawˬ leh shu ve yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ cawˬ leh, shu kaꞈ shu ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hk'aˇ suh shu te chehˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ maˇ shiˍ le. Hawˬ leh iˉ kaˆ nyiˉ pfuhˍ ve dawˇ ve k'o, hk'e k'o iˉ kaˆ ceh ca nyiˉ pfuhˍ geh dawˇ leh shu geh ca pawˇ chehˇ a law k'o kaꞈ, nawˬ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw ha lehˬ leh ca pawˇ chehˇ a law k'o kaꞈ, oˇ shu tcuhˉ kuiˬ na g'a paˍ shiˍ a paˍ Hkriꞈ yaˇ ca te la gaˇ ve chaw nawˬ aꞈ k'awꞈ mawˬ a teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve awˬ hk'aw kaꞈ pawˇ leh chi hk'e te chehˇ mawˬ ve a, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ ca te kaꞈ ngaˬ daꞈ taˍ awˬ lawn maˇ neˬ tehꞈ shu chi hk'e te dawˇ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve aꞈ caˉ daꞈ leh Pawˇluꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a venˇbaˆ maˇ hpehꞈ dawˇ kaꞈ, shu hkui hteˆ peuˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ chehˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo meuˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ teh jaˇ ve a pa taw leh, shu awˬ pon hkui hteˆ peuˬ tuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa haˉ chi hk'e le ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ leh gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, nyiˇ taw teˇ taw chaw hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn k'awꞈ hpehꞈ ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 7 te leh ka naˉ uiˍ ve 16 chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve na nyi hkawˇ le. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve na nyi hkawˇ Pawˇluꞈ liꞈ chi hk'e te bvuhꞈ piˇ ve pa taw, chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te, chi hk'e maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ, awˬ moˍ tsuhꞈ taˇ pehˍ, chi hk'e oˇ hk'e te k'oˆ ve pa taw, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo na nyi tuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw leh liꞈ bvuhꞈ leh Pawˇluꞈ na nyi piˇ ve teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'aw leh awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, na nyi hkawˇ chi ka naˉ uiˍ ve 7 te leh ka naˉ uiˍ ve 16 chi awˬ hk'aw lo Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e na nyi piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi heuˆ daꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chi heuˆ daꞈ hpehꞈ-aw le tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ na piˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn maˍ law k'o hk'e leh awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve chi, Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ hpehꞈ-aw laˇ, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve heuˆ daꞈ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ liꞈ chi hk'e te bvuhꞈ na piˇ ve pa taw leh, Pawˇluꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve heuˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Neˍhaˍmiˆ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve heuˆ a ve law k'o, g'a baˬ ve yoˬ. Maˇ baˬ law k'o, yawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'aꞈ k'oˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ shawˍ ve k'o ma ve. Neˍhaˍmiˆ co-e htaˇ le, awˬ liˇ chi hehˇ jaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw awˬ liˇ hehˇ jaˇ ve chi. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la laˇ teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve heuˆ daꞈ hpehꞈ-aw laˇ k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve heuˆ daꞈ hpehꞈ law, heuˆ daꞈ ve pehˇ jaˇ-oˬ ve pa taw chi beuꞈ awˬ le. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Pawˇluꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ a ve liꞈ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve heuˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ la laˇ k'o, teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ nyi kaꞈ k'oˆ le, mvuhˇ nyi kaꞈ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a piˇ ne ha pa ku te caˇ ve pa taw, mvuhˇ nyi tawˆ la laˇ k'o hk'e leh, ha pa g'euˆ naˆ hoꞈ ve k'oˆ chi mehˇ ve k'o, ha pa g'euˆ taˆ la laˇ k'o hk'e mvuhˇ nyi k'oˆ ve chi hk'aw baˬ loꞈ e ve k'o awˬ g'euˆ maˇ mawˬ. Chi pa taw leh mvuhˇ nyi leh ha pa chi teˇ geh hk'e te chehˇ mawˬ jaw leh, mvuhˇ nyi kaꞈ choˬ pawˆ tawˆ la, ha pa kaꞈ oˇ pawˆ tawˆ la leh, co hk'e te baˬ leh hk'e te haˉ daꞈ loꞈ e mawˬ jaw laˇ, maˇ mawˬ jaw. Lehˬ mvuhˇ nyi leh ha pa k'oˆ ve chi teˇ geh maˇ chehˇ. Teˇ g'aˇ teˇ maˬ taˆ la laˇ k'o teˇ maˬ yaꞈ ve, teˇ maˬ taˆ la k'o teˇ maˬ yaꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ-e. Yonˍ ve chaw leh maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ ve chi chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve. Maˇ yonˍ ve chaw naˆ hoꞈ ve, yonˍ ve chaw awˬ g'euˆ. Chi pa taw awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve chi teˇ geh chehˇ maˇ g'a k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi, yonˍ ve chaw leh maˇ yonˍ ve chaw heuˆ daꞈ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a heuˆ daꞈ law k'o, baꞈ k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yonˍ ve chaw ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh maˇ yonˍ ve chaw g'a heuˆ-oˬ ve law k'o, taˇ baˬ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ g'uˇ suhˉ. Ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo te g'a ve yeunˇ hkanˍ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ te tawˆ la maˍ piˇ. Oˉ k'oˍ aꞈ htawˇ keu laˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hta loˍ laˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'oˆ piˇ. Yawˇ awˬ meuˍ aꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'a teh piˇ-a awˬ ceh tiˉ te maˇ heˆ. Yawˇ iˉ kaˆ hehˉ gaˬ k'oˆ laˇ law k'o, g'a aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ teh piˇ-a. Nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ. Hkriꞈ yaˇ nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ te maˍ piˇ law k'o, awˬ leh meuˇ yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve aꞈ mawˬ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la ve kaꞈ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve, g'a heuˆ daꞈ-oˬ law k'o taˇ baˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Baˬ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve, heuˆ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chi awˬ hk'aw leh, oˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ chi chaw maˇ heuˆ gaˇ chi hk'e ve law k'oˆ leh baˬ laˇ law k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Maˇ yaꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw leh Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ca g'a nyi, 2 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ca g'a nyi chi hk'e k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o hk'e leh, ca dawˇ cawˇ daꞈ htaˇ ceh kaꞈ nawˬ leh lawˇ kiˍ yaˇ dawˇ cawˇ puiˉ a laˇ law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve chi lawˇ kiˍ yaˇ leh bon yaˇ taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ a ve. Nawˬ leh heuˆ gaˇ law k'o hk'e leh, oˇ ve hpaˇ nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ, oˇ ve maˇ nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ yuˬ ceh laˇ ve yoˬ laˇ tehꞈ nawˬ shiˍ gaˇ law k'o, bon hk'a dehꞈ lawꞈ k'oˆ ve. Teˇ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ lawˬ maˇ g'a law k'o, 600 pa, lawˬ maˇ g'a law k'o, 100 pa awˬ hk'aw, nawˬ dawˇ cawˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ ceh laˇ ve awˬ ceh yoˬ law k'o hk'e leh, yawˇ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la. Awˬ heˆ maˍ laˇ. Nawˬ bon hk'e te lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw, 100 pa teˇ hk'awꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha 100 pa teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw, chaw ve teˇ g'aˇ lehˬ awˬ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la law k'o, vaꞈ hk'a dehꞈ ca hu a loˍ e laˇ ve nawˬ ceh yoˬ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ piˇ laˇ ve le k'o law k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ leh awˬ lawˇ kiˍ yaˇ taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ ve. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Haꞈ kaꞈ haꞈ daꞈ jaˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le chaw mawˇ, nawˬ bon yaˇ hpehꞈ pa taw lawˇ kiˍ yaˇ taˇ heuˆ tehꞈ te te mehˍ. Lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ k'o yaˇ kaꞈ maˇ shawˍ k'oˆ laˇ ve pa taw htuˇ dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ ve kawˆ jaˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ hui maˇ g'a maˇ daꞈ-oˬ law le. A lo haꞈ daꞈ jaˇ-oˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ bon yaˇ maˇ heˆ pa taw leh ngaˬ pa ngaˬ e maˇ ha lehˬ k'oˆ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ma. Nawˬ iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te ne ngaˬ heuˆ gaˇ k'o, oˬ, htoˇ a shu teˇ g'aˇ le k'o iˉ kaˆ maˇ tuˬ tuˬ ve le. A shu teˇ g'aˇ le k'o iˉ kaˆ maˇ tuˬ tuˬ ve. Ngaˬ ca hk'aiˉ ve kaꞈ maˇ heˆ le, nawˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ jaw ve ngaˬ viˉ ma ngaˬ hk'oˆ tehꞈ tehꞈ ve teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ hpawˇ heuˆ a k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le. Awˬ hpawˇ heuˆ a k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh, ngaˬ leh ngaˬ nyi paˍ k'ai leh chi hpaˇ yoˬ, a viˉ heuˆ tuˬ te a ve k'oˆ laˇ ve. A, nawˬ maˇ heuˆ ve leh daꞈ heˆ ne. Maˇ heˆ-oˬ. Maˇ heˆ htaˇ k'o yawˇ tzuhˬ poˬ lonˉ mehˍ. Ngaˬ heuˆ a k'oˆ piˇ pa taw tzuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ, 200 pa gaˬ k'oˆ laˇ k'o g'a ha lehˬ gaˇ ve yoˬ le. A lo, yawˇ a heuˆ a k'oˆ piˇ, nawˬ ngaˬ heuˆ k'o tzuhˬ maˇ g'a dawˬ k'oˆ piˇ leh ceh hk'aw 200 pa gaˬ k'oˆ tzuhˬ maˇ dawˬ ve. A lo, yawˇ ha lehˬ jaˇ mehˍ le. A viˉ hk'aw leh htoˇ, yawˇ tzuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ ve k'oˆ ve k'o, oˬ, htoˇ hk'e kaꞈ maˇ na le yawˇ heuˆ ve. Oˬ, htoˇ leh meuˇ heuˆ hk'aˬ hk'e k'ai le. Heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh po htoˇ tzuhˬ maˇ dawˬ mehˆ tzuhˬ dawˬ laˇ k'o, kehˬ oˬ hkehˇ ve kaꞈ zaˆ zaˆ te behˇ caˇ leh oˇ hk'e hpeꞈ baˬ hpehꞈ ve k'o, mawꞈ k'aw g'a suhˍ teˇ jaˆ kaꞈ maˇ tawˆ mehˍ laˇ. Tzuhˬ dawˬ leh tzuhˬ g'a pawˆ laˇ k'o leh, kaˇ toˇ k'ai ve hk'aw mawˬ htawꞈ g'a k'o mawˬ htawꞈ taˍ baˬ leh peu tzuhˬ dawˬ k'ai ve mawˇ maˇ g'a maˇ k'awꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ k'o, mehˆ g'uiˬ shuˉ ve te leh g'a ca g'a yuˬ hk'e ve ha laˬ, yawˇ awˬ hpawˇ ceh g'a ca g'a nyi hk'awꞈ la k'o, viˉ nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A, hk'e tzuhˬ poˬ lonˉ taˇ heuˆ taˇ heuˆ k'oˆ maˇ na, nawˬ hk'aˇ nawˬ ca g'a yuˬ hk'awꞈ ve k'o leh meuˇ k'o mawˬ htawꞈ g'a leh mehˆ g'uiˬ shuˉ awˬ hpawˇ ca toˇ ve mawˬ le. Oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ maˇ heuˆ ve leh daꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, a, maˇ heˆ-oˬ. A viˉ hk'aw leh 300 pa gaˬ yawˇ tzuhˬ tawˍ ve k'o, yawˇ heuˆ gaˇ leh tawˍ ve 300 pa-oˬ le. Hk'e k'o nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ heuˆ k'o ngaˬ pa ngaˬ e maˇ dawˇ cawˇ lo, nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ leh Hkriꞈ yaˇ te iˉ kaˆ tuˬ k'o, a shu kaꞈ maˇ tuˬ keu ca te, tuˬ keu ve nawˬ heuˆ gaˇ ve a. Tuˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o, oˇ bon yehˬ kaꞈ maˇ ca k'ai ve le, bon hkawˇ shuˉ hkawˇ maˇ ca yaw laˇ, te a nyi oˇ htaˇ gaˬ k'o nawˬ shiˍ la tuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ leh Hkriꞈ yaˇ taˇ heuˆ daꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ cawˇ ve law k'o, nawˬ haꞈ maˇ k'oˆ daꞈ sheˍ htaˇ bon hk'a lawˬ piˇ k'o yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve. Nawˬ bon hk'a lawˬ piˇ yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la law k'o, oˇ ve nawˬ G'uiˬsha nawˬ aꞈ yuˬ ceh laˇ ve tehꞈ nawˬ shiˍ loˬ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh, haꞈ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ngaˬ heuˆ gaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ g'a te mehˍ k'oˆ ve chaw, hpehꞈ k'ai haˍ k'oˆ ve le, te haˍ k'oˆ ve heuˆ daꞈ laˇ law k'o hk'e leh k'awꞈ baˬ tuˬ maˇ heˆ. Shu chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le. Tehꞈ k'o tehˉ hk'aw hpawˇ, tehꞈ k'o tehˉ nawꞈ a laˇ k'o hk'e shaˉ baˬ maˇ g'a k'o, shawˆ baˬ maˇ g'a ve hk'e le, heuˆ daꞈ laˇ k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ te-o k'oˆ laˇ kaꞈ hpaꞈ yehˬ k'ai laˇ kaꞈ nawˬ baˬ maˇ hpehꞈ ve k'o nawˬ g'a heuˆ-a ve yoˬ. Chi pa taw leh le te maˇ g'a. Chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo na nyi piˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve heuˆ daꞈ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ chehˇ ve chi Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve taˇ heuˆ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ na piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, shaˉ hoꞈ aꞈ taˇ-oˬ ve caˇ tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ caˇ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve k'o, Pawˇluꞈ le, Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e shaˉ hoꞈ aꞈ taˇ-oˬ taˇ ca caˇ-oˬ taˇ caˇ k'o leh venˇbaˆ yoˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ Pawˇluꞈ le. Haꞈ ve viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Pawˇluꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e hk'awꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, caˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh tsuhˇ kehˬ laˇ k'o, teˇ ceuˬ le le daꞈ kehˬ-oˬ ve k'oˆ ve caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Nawˬ caˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tsuhˇ kehˬ laˇ awˬ pa taw, nawˬ caˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ca taˍ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ oˇ chi hk'e kaꞈ caˇ law ve baˆ uiˍ jaˇ k'oˆ law k'o, taˇ caˇ k'oˆ ve mehˍ laˇ mawꞈ k'aw keu a te kaꞈ yuˬ tawˆ oˇ hk'e te k'oˆ ve taˇ caˇ k'oˆ ve. Yawˇ ve yonˍ ve maˇ uiˍ la, yawˇ ve yonˍ ve maˇ heh sheˍ leh, yawˇ ve yonˍ ve oˇ teˇ hk'aˇ cawˬ leh, chi ve caˇ k'o venˇbaˆ, oˇ ve caˇ k'o venˇbaˆ tehꞈ dawˇ chehˇ sheˍ ve law k'o hk'e leh, nawˬ haꞈ mawˬ law k'o hk'e caˇ tuˬ ve taˇ caˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Teˇ ceuˬ le le chaw caˇ tuˬ ve chaw venˇbaˆ maˇ heˆ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, caˇ tuˬ ve chaw caˇ keu a k'o hk'e leh, aˉ k'aꞈ yehˬ loꞈ e k'o peuˬ e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw lo tawˆ la ve chaw caˇ tuˬ aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ jaˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve hk'e le, Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ leh, nyi ma maˇ shawˍ shaꞈ law k'o hk'e leh, shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ taˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ nawˬ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, leh G'uiˬsha tsuhˇ kehˬ tcuh awˬ lawn k'o nawˬ caˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ caˇ te chehˇ ve yaꞈ k'o, aˉ chi caˇ k'o venˇbaˆ uiˍ jaˇ le. Aˉ chi hk'e shaˉ hoꞈ taˇ awˬ pa taw leh, venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'o taˇ caˇ k'oˆ ve, nawˬ caˇ k'o venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o nawˬ nyi ma hk'aw venˇbaˆ uiˍ jaˇ le dawˇ chehˇ ve pa taw leh. Leh nyi ma teˇ maˬ nawˬ caˇ k'o venˇbaˆ maˇ uiˍ dawˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ chi caˇ k'o venˇbaˆ mehˍ k'oˆ law law k'o kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve, nawˬ a pa taw leh shu hkui hteˆ poˬ tuˬ taˇ te. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ a pa taw leh shu hkui hteˆ poˬ tuˬ te law k'o hk'e leh, i ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ te ve law k'o, nawˬ ve k'awꞈ peꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpehꞈ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ naˇ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve leh leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ciˇ g'uiˬ hk'aˬ ma tawˆ leh hk'aˬ ma meuꞈ aˉ kaꞈ tehꞈ a taˆ k'oˆ ve le. Taˇ caˇ le. Awˬ lawn k'o shu hkui hteˆ poˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ law k'o teˇ ceuˬ le le daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ na laˇ chehˇ ve chi hk'e te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ na piˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ yehˇ ve awˬ lawn htaꞈ Pawˇluꞈ na piˇ ve. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le, Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ yehˇ ve k'o, maˇ oˬ ve chaw teꞈ la nawˇ la leh Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a laˇ k'o, chaw chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to taˍ uiˍ k'ai ve chaw cawˬ tehˬ cawˬ na ve, chaw chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to taˍ uiˍ k'ai ve ceh tiˉ kaꞈ mehˆ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to cheuˬ ve te k'ai ve chaw puiˉ cawˬ ve k'o, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a laˇ k'o le. Leh shu kaꞈ yawˇ hkawˇ maˇ k'awꞈ na leh maˇ k'awꞈ te laˇ k'o kaꞈ beuꞈ ve k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ jaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hteˇ liˇ hkeꞈ teˇ g'uˬ shiˍ hpawˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ ve, paˍ laˬ taˍ g'a leh chi hk'e hk'e g'a ve k'o, ngaˬ kaꞈ teˇ geh te toˇ ve yoˬ geh a. Ngaˬ k'oˆ piˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ a maˇ na awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. A yawˬ laˇ chi kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve haꞈ yuˬ maˇ g'a law ma. Chi pa taw leh yawˇ kaꞈ Awˬ ha hpu g'a ve chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ law k'o leh maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh, nyi ma maˇ sha ve law k'oˆ ma le. Yawˇ hui laꞈ shawˍ g'a taˍ laˬ taˍ g'a ve pa taw leh, yawˇ hui laꞈ shawˍ g'a ve taˍ laˬ taˍ g'a ve htaꞈ ngaˬ kaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ tcuh k'oˆ ve law k'oˆ ma. Oˇ hk'e maˇ te lawˬ tcuh laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ chi yawˇ hui htaꞈ oˇ ve teˇ geh hawꞈ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve oˇ hk'e k'oˆ ve law k'oˆ ma le. Yawˇ hk'a yawˇ nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e te dawˇ la ve naˉ, chi pa taw maˇ ha lehˬ ve chi hk'e tawˆ la ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, laꞈ shawˍ g'a ve taˍ laˬ taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'e a, laꞈ shawˍ taˍ laˬ taˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh awˬ chawˇ saˍ laꞈ jehˇ yawˇ g'aw k'ai chehˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ loˍ a tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve taˍ laˬ taˍ chi haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ loˍ a. Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve taˍ laˬ taˍ chi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ piˇ laˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ te leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve htaꞈ a yeˇ uiˍ a tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e hk'awꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ Pawˇluꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ piˇ ga piˇ gaˇ law k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ htaꞈ na piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ Pawˇluꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui cawˬ maˇ jaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Awˬ ceuˬ pa haˉ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kehˇ tuˬ le. Kawˇrenˍhtuˆ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'awꞈ piˇ a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui nyi leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ haꞈ yehˇ a k'oˆ law k'o hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ loˍ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui chehˇ ve meuˇ, ngaˬ hui chehˇ ve venˇ chi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ce liˇ ka liˇ hpawˇ, ca liˇ yaˇ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ. Luˬ ve yawˆ ve awˬ ceuˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi htaꞈ chi taw taw hkanˍ leh ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te laˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ ha lehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ sheˍ yoˬ g'awˬ yoˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ pfuhˇ taˍ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ piˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ a tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la ve hk'e, k'awꞈ g'aꞈ mi la ve hk'e le. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le, awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo shaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yoˬ yoˬ leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.